Bonsoir. Donc, on va entamer aujourd'hui ce qu'on appelle un module très intéressant, surtout qui est utilisé ou étudié dans les facultés sciences juridiques, économiques et sociales, ainsi dans les ISTA. Aussi, elle est utile comme étant un outil de risque dans les banques. Il s'agit essentiellement de l'analyse financière. Il s'agit essentiellement de l'analyse financière. L'analyse financière donc, est un élément très intéressant, comme vous le savez, sur les collaborateurs, environnement personnel, environnement externe, environnement interne plus que l'environnement externe. On va voir le plan de l'analyse financière tout d'abord pour étudier la rentabilité et la flexibilité la performance d'une entreprise par rapport à une autre. Donc parmi les outils, parmi le plan utilisé dans l'analyse financière, on va voir tout d'abord une définition massive sur l'analyse financière. Ensuite, on va voir les composantes de l'analyse financière. Après, on va voir la différence entre le bilan dit financier et autre dit fonctionnel. Qu'est-ce que ça veut dire une analyse financière? Et comment peut-on définir ou كيفاش نقدروا نعرفوا l'analyse financière? L'analyse financière, tout d'abord, on peut dire que l'analyse financière est une analyse qui s'applique sur la santé financière d'une entreprise par rapport à une autre. Chaque entreprise est censée de savoir son analyse financière. Donc, l'analyse financière reste un outil et un élément très important, certes applicable dans chaque entreprise et obligatoire. C'est-à-dire, l'analyse financière هي واحد المؤشر اللي كيدار في الشركات باش نعرفوا بان الشركه غاديه في الطريق ديالها الصحيح ولا غاديه في طريق النمو وما بين شركه اخرى اللي ما غاديش مزيان، باش تنعرفوا بالتحليل المالي, ce qu'on appelle l'analyse financière. Donc les éléments ou les composantes de l'analyse financière ولا المكونات ديال هاد l'analyse التحليل المالي او لا تنقولوا ليه l'analyse financière sont les suivantes. شنو هما؟ عندك اول حاجه l'ESG, ce qu'on appelle l'état solde de gestion. هاد l'état solde de gestion هذا شنو هو؟ هاد l'état solde de gestion هذا شنو هو؟ L'état solde de gestion, il regroupe deux types de tableaux, c'est-à-dire fait tableau de formation et de résultats ou fait la capacité d'autofinancement. شنو الفرق بين الاول والفرق بين الثاني؟ الفرق بين الاول والثاني بان le tableau de formation et de résultats هو واحد le tableau اللي تيعطينا واحد la conclusion او la synthèse على la performance ديال l'entreprise. Il s'agit essentiellement باش تنعرفوا le chiffre d'affaires, les éléments qui regroupent le tableau de formation de résultats, le chiffre d'affaires. Par exemple, ensuite, on fait recours la marge brute, c'est-à-dire هامش الربح. وهاد la marge brute هادي فين كتكون؟ كتكون في les entreprises dites commerciales، ما كتكونش في les entreprises industrielles. Mais إلا مشينا le troisième donc élément ou la type identifié في le tableau de formation de résultats هو la production. شنو هي la production؟ هو الانتاج. ما يمكنش نهضروا على واحد الشركه اللي هي commerciale او لا تجاريه كتقول لنا غدير la production، من حيث la production كتكون بالنسبه للشركات اللي هما صناعيه ou ce qu'on appelle les entreprises industrielles. Voilà. بالنسبه la quatrième élément نشوفوا la valeur ajoutée. La valeur ajoutée هي القيمة المضافة، بالعربية سميتها القيمة المضافة. هاد القيمة المضافة علاش شدها؟ هاد القيمة المضافة كما كتعرفوا بأن la valeur ajoutée هي واحد القيمة مضافة، بأن plus que داكشي اللي ربحت الشركة أو لا الفائض على زيادة ربح الشركة، شنو ربحت الشركة في الأخير بعد ما خلصات les dépenses ديالها أو لا المصاريف ديالها، داك الربح اللي ربحات أو لا الباقي ديال الأرباح كنسميه la valeur ajoutée أو لا القيمة المضافة. وكي كتخرج la valeur ajoutée، la valeur ajoutée est égale فيها بزاف ديال les formules، ولكن d'après حنا غنمشيو tant que كنهضروا على l'analyse financière, on va faire recours à la formule de l'analyse financière. Donc la valeur ajoutée est égale à la marge. Plus la production moins la consommation. هذه هي القاعده ديال la valeur ajoutée. كيفاش تلقاوها؟ داكشي اللي عندنا ربحنا بالنسبه للشركات التجاريه كنزيدو عليه داكشي اللي نتجنا بالنسبه للشركات الصناعيه، تنحيدو داكشي اللي خسرناه، ce qu'on appelle les dépenses اولا الخسائر اولا les décaissements en français. وبالنسبه لل consommation راه هي اللي باقي ما هضرناش عليها. La consommation هو داكشي الحوايج اللي تنخسروهم اولا بحال المصاريف اللي كتخسر من حيث l'activité ديال l'entreprise اولا ce qu'on appelle ملي كنبقاو نديرو مثلا la production، ملي كنتجو شي حاجه، مثلا تنخسرو فلوس ديال الضو، فلوس ديال الماء، فلوس ديال ال main d'œuvre، فلوس ديال les heures machine et cetera. هادشي كامل هو اللي كيدخل في la consommation. من بعد هادشي غنشوفو en général، هذا هو le TFR. غنمشيو la CAF. La CAF, ce qu'on appelle la capacité d'autofinancement. شنو هي la capacité d'autofinancement؟ La capacité d'autofinancement est une ressource de financement interne par l'entreprise pour voir sa rentabilité envers son financement interne, c'est-à-dire de savoir mesurer ou de savoir est-ce que nos ressources sont capables de financer nos emplois. هذه هي la capacité d'autofinancement afin de voir l'impact ديال المنافسين او لا pardon المساهمين اللي هما les dividendes على la capacité d'autofinancement. ملي تنهضروا على la capacité d'autofinancement تنقولوا كيدخلوا les dividendes او لا il entre حق هذوك الناس اللي دخلوا، اللي حطوا راس المال باش كونوا الشركه، هاد الناس هادو تيدخلوا في la capacité d'autofinancement. ولكن ملي كنهضروا على autofinancement، شنو هي autofinancement؟ Autofinancement يعني حتى هو c'est une ressource de financement interne، ولكن الفرق بينها وبين capacité d'autofinancement، l'autofinancement يعني c'est donc la mesure de l'entreprise ou la capacité en général de l'entreprise pour financer toutes ses immobilisations, toutes ses dépenses, etc. en bon état. هذا هو l'autofinancement. يعني autofinancement, c'est-à-dire le financement de la société ou de l'entreprise par ses propres ressources. يعني كنشوفوا الشركه المصاريف او القدره ديال الشركه باش تصرف من جيبها، هي اللي بغيت نشرح بها le financement de l'entreprise par ses propres ressources. من بعد نشوفوا علاش شنو مازال من المكونات ديال l'analyse financière. كنشوفوا ايضا باننا نقدروا نهضروا على ce qu'on appelle l'analyse, donc ce qu'on appelle l'analyse financière, le bilan ou l'analyse patrimoniale. L'analyse patrimoniale, أول حاجة حنا en tant que entreprise قبل ما نجيو l'analyse financière كتكون عندنا واحد la base. شنو هي هاد la base؟ هاد la base هي la comptabilité générale. مزيان. هاد la comptabilité générale اول حاجه كديرها الشركه هي de savoir sa situation patrimoniale او لا de savoir donc la position patrimoniale ديالها او لا ديال le bilan en général. اول حاجه كديرها الشركه هو le bilan. Donc هاد le bilan هذا c'est un élément de mesure patrimoniale. تنسميو autrement dit état de situation. علاش تنسميو ال bilan état de situation؟ حيت يمكننا باش نوزنو اولا باش نعرفو شنو هي وضعيه الشركه ديالنا par rapport les autres. داكشي علاش تنسميوه l'état de situation او le bilan de situation. Par contre, CPC لا هضرنا عليه en grosso modo, تنقولوا له c'est un état de gestion, يعني كنشوفوا التسيير. هنا ما تيهمناش حنا tant que في l'analyse patrimoniale نبقاو في le bilan باش ما نحاولوش نبعدوا على ال concept l'analyse financière. من بعد نشوفوا شنو هو كيفاش نديروا un passage من ال bilan le bilan fonctionnel. بالنسبه le bilan fonctionnel, بالنسبه le bilan كيدار في الاول العام، ولكن الشركه ملي كتبغي توسع من المنظومه ديال التحليل المالي ديالها وكتبغي تعرف بالتدقيق كيفاش هاد le bilan درنا ليه، كنحترموا certaines mesures باش تنمشيو من الوضعيه ديال le bilan حتى تنوليو في الوضعيه ديال le bilan fonctionnel. هاد la mesure هادي كتلعب على حساب le bilan، و le bilan كالاتي: تيكون هنا partie actif، تيكون هنا le montant، تيكون هنا passif، تيكون هنا le montant، هنا تيكون l'actif immobilisé، هنا مثلا l'actif circulant hors trésorerie، هنا trésorerie actif، هنا ال financement permanent، هنا les passif circulant hors trésorerie، هنا trésorerie passif. Donc نحاولوا نقسموهم. Donc هنايا بالنسبه l'actif immobilisé علاش تنهضروا على le cycle، بان le bilan financier او بان l'analyse financière جات باش تميز او باش ترتب كل concept بوحدو. Même si كنهضروا على ال bilan هو كيتقاد بواحد الطريقه وحده، ولكن هي جات باش تقول بان le bilan كل مرحله منه راه عندها واحد المهمه ديالها. بحال مثلا الا جينا نهضروا على l'actif immobilisé، فين داخل في le cycle d'immobilisation او le cycle d'investissement. Le cycle d'investissement علاش؟ حيت هنا كيمكننا نديرو الاستثمار. شنو كنستثمروا؟ حيت الا جينا نديرو واحد الدراسه ديال هاد l'actif immobilisé شنو تنلقاو؟ تنلقاو مثلا ال matériel، ال mobilier et cetera. هاد ال matériel ولا ال mobilier donc من نهار تنجيو نخدموهم كيجيبوا لنا فلوس اخرين اللي كيمكننا بها نمولوا الشركه ونديروا الازدهار. داكشي علاش تنقولوا لها le cycle d'investissement، يعني فلوس كتجيب فلوس. ولكن ملي كنجيو نهضروا en termes ديال l'actif circulant en trésorerie او la passif circulant en trésorerie او les deux types trésorerie، soit actif soit trésorerie passif، هاد الربعه هادو كاملين تيدخلوا في le cycle d'exploitation. علاش سماتو l'analyse fonctionnelle بانها le cycle d'exploitation؟ سماتو le cycle d'exploitation، علاش سماتو le cycle d'exploitation؟ على وداش كنستغلو داكشي اللي كنديرو، بان الشركه كتستغل او لا لان الشركه كتستغل داكشي اللي كدير en termes d'exploitation. بحال مثلا كتجيب le stock وكتعاود فيه البيع، او لا كتجيب مثلا عندها des créances clients، او لا الا جينا لهنا مثلا des dettes sur état، شي حاجه exploitatoire كتخدم بها circulante en général, ou y compris les deux types de trésorerie, soit trésorerie avoir en trésorerie, c'est-à-dire les avoirs en banque par exemple, avoir en caisse, ou là, بالنسبة la trésorerie passive, ملي تيكون عندنا une facilité de caisse, وملي تيكون عندنا le découvert bancaire par exemple. وشنو بقى لنا هنايا؟ بقى لنا هنايا واحد l'élément اللي هو le financement permanent. هاد l'élément هذا تيمشي بوحدو في واحد le cycle تنسميوه le cycle de financement. علاش تنسميوه le cycle de financement؟ حيت هاد le financement permanent فيه les éléments اللي تيمكن لك باش تفينونسي بها في l'entreprise، او لا باش هي مصادر، او لا c'est un élément de ressources qu'on peut financer au-delà financer nos investissements. اللي باش نعاودو نعطيوها بالعربيه ولا بصيغه اخرى باش نفهموها اكثر، بان هاد le financement permanent هما او المصادر ديال المداخل ديالي باش يمكن لي نصرف على les dépenses ديالي، او لا باش نشري les matériels، les mobiliers، باش نشري دوك les stocks اللي يكونوا هنا، باش نصرف على les emplois en général. داكشي سميناه cycle dit de financement، cycle de financement. Donc هادو هما les composantes ديال le bilan fonctionnel en général. من بعد غنشوفوا le type ديال le troisième type de bilan اللي هو bilan financier. ولكن قبل ما نشوفوا le bilan financier خصنا نهضروا على واحد الملاحظه صغيره على ال bilan fonctionnel، اللي هي بان ال bilan fonctionnel كيدار avant répartition de résultat، كيدار avant répartition de résultat. وكيدار en valeur brute ماشي nette. علاش تيدار en valeur brute؟ حيت هنا باقي ما درنا حتى شي حاجه، باقي ما درنا حتى شي retraitement، حتى شي reclassement، donc شنو ناخذوه brut avant répartition de résultat، حيت كيدار في الاول العام ما عندناش شي ارباح نعطيوهم للمساهمين الشركه ولا ce qu'on appelle les dividendes. من بعد غنشوفوا من la première étape ديال la construction de bilan، نهبطوا la situation fonctionnelle، le bilan fonctionnel، نمشيو le bilan financier. عندنا le bilan financier. شنو الفرق ما بين le bilan fonctionnel، le bilan العادي، و le bilan fonctionnel، و le bilan financier؟ قلنا بان ال bilan كيكون في الاول ديال العام بالنسبه الا بغينا نديرو une comptabilité générale. قلنا بان ال bilan fonctionnel كنديروه على حساب les cycles، ولكن ال bilan financier تيختلف عليهم. علاش؟ حيت le bilan financier خصنا نقسموه لجوج حوايج. هنا كناخدو les informations، اول حاجه كناخدو les informations du bilan fonctionnel وكنوظفوهم في le bilan financier. ولكن كيفاش كنوظفوهم؟ كنزيدو عليهم واحد certaines corrections اولا تصحيحات اللي تنسميهم les retraitements و les reclassements. علاش تنسميهم des retraitements des reclassements؟ علاش كنديرو هاد le bilan financier؟ كيدير هاد le bilan financier على ود الشركه هي في مرحله او اخرى كتدخل في des fluctuations، c'est-à-dire تيكثروا عليها les flux d'entrée les flux de sortie. تقدر مثلا هنا تشري في الاول ومن بعد تبيع. Donc مثلا الا كانوا عندي par exemple des titres valeur de placement، petit exemple، الا كان عندي des titres valeur de placement في الاول، ce qu'on appelle les TVP، الا كانوا عندي des titres de valeur de placement في الاول ودايرهم في راسي غيكونوا واحد عامين مثلا، وشويه هاد les titres de valeur de placement بعتهم في العام الاول، دوزات un an ودرت ليها cession. هنا غتقلب la logique. علاش؟ حيت هنا كنا في la notion long terme ولينا هنا في la notion court terme. Donc dans ce cas ما غنبقاوش نهضروا على la même chose اللي كتبقى constante بحال ال bilan العادي ولا ال bilan fonctionnel. هنا خصنا ندخلو ce qu'on appelle le reclassement et le retraitement. Le reclassement نكلاسيو ما بقاش في le long terme، غيمشي من le long terme غيهبط le court terme، اولا غيمشي من le court terme غيطلع le long terme على حسب la situation ديالو. Tandis que بالنسبه les TVP كنعرفوهم كاينين في classe 3 في 5500، وكنعرفو بان classe 3 كتكون court terme. Donc الا تباعوا وجابوا الفلوس، dans ce cas les TVP اش غيطرا ليهم؟ Les TVP غيتزادوا في la trésorerie حيت جابوا فلوسهم، وغيخرجوا من les créances حيت هما في les créances clients، حيت هادوك les TVP كاينين ce sont des actions mises en bourse ولكن تباعوا ربحنا فيهم الفلوس. هذا مثال صغير على le bilan financier. Donc le bilan financier شنو هما les caractéristiques ديالو؟ Les caractéristiques ديال le bilan financier بان ال bilan financier تيدار après répartition de résultat. علاش après répartition de résultat؟ تيدار مور ما تيدوزو les opérations et cetera، تيدار في الاخر د العام وتيدار en valeur ماشي brute بحال le bilan fonctionnel، تيدار en valeur nette باش ناخذوه. من بعد هضرنا في الاول دابا على une introduction على l'analyse financière en général، هضرنا على les composantes ديال par exemple ديال l'analyse financière، هضرنا على ايش؟ على l'ESG، على ال bilan fonctionnel financier. دابا ندوزو les ratios. شنو هو un ratio؟ شنو هو un ratio؟ Un ratio c'est donc ملي كنجيو نهضرو على ال notion ديال ال ratio تنهضرو على les risques bancaires. هاد les listes bancaires هادو شنو هو الدور ديالهم؟ Donc ملي كنهضروا على ال ratio كنهضروا على une comparaison بالضبط entre deux grandeurs économiques. Donc كيفاش شنو هما une comparaison entre deux grandeurs économiques وعلاش تيداروا بالضبط على les risques bancaires؟ Donc غنشوفو entre deux grandeurs économiques. Par exemple عندي في الشركه واحد le ratio معروف هو ديال ال financement permanent، هو مثلا ديال ال financement permanent هو ديال ال fonds de roulement. Pardon، شنو هو un fonds de roulement؟ Le fonds de roulement، le fonds de roulement هو le financement permanent على l'actif immobilisé. هذا c'est un ratio كيما شرنا ليها، قلنا un ratio est une comparaison entre deux grandeurs économiques. ها هو واحد l'exemple اللي كنهضروا عليه دابا على calcul ratio ال fonds de roulement. La comparaison ديال ال première grandeur économique هو le financement permanent وال deuxième grandeur économique هو l'actif immobilisé. هنا شنو كنشوفو؟ كنشوفو par exemple واش le financement، واش donc le financement permanent il est capable de couvrir l'ensemble ديال les dépenses ou اللي هما في les immobilisations ديالنا ولا ما عندوش ولا ما يقدرش يكوفري. Si il peut couvrir هاد les immobilisations ديالنا، donc il s'agit d'un bon ratio. Sinon تنقولوا بان l'entreprise a un risque très، donc l'entreprise a un risque très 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 proche de faire recours au crédit bancaire. Recours crédit bancaire. حيت ما عندهاش السيولة الكافية باش le financement permanent يكوفري l'actif immobilisé. Dans ce cas غيمشيو l'entreprise في هاد الساعة غتمشي la banque وغتسلف واحد الفلوس اللي بقى ليها او لا داكشي اللي بقى ليها باش تكمل donc المشروع ديالها، باش يولي عندها le fonds de roulement او لا ce qu'on appelle الحركه باش تروج الشركه ديالها. ودابا صافي انتهينا وهضرنا، عطينا واحد la notion générale على ce qu'on appelle l'analyse financière باش نديرو l'étude ديال la rentabilité و la performance économique على les deux types ديال les cycles dits essentiellement le cycle dit exploitation بالنسبه l'étude ديال l'état de solde de gestion، وبالنسبه une étude، une autre étude pertinente ديال étude patrimoniale على ال bilan financier و fonctionnel، où on a mesuré aussi donc le niveau de risque des entreprises par rapport au cours crédit bancaire en utilisant la méthode des ratios. وهذا الشيء درنا بالنسبه c'est un module اللي كيكون essentiellement كما قلنا في S4 ديال l'ensemble ديال la faculté sciences juridiques économiques et sociales اكدال السويسي ainsi ولا لاي les autres régions، ainsi بالنسبه les ISTA حتى هما en termes ديال deuxième année filière gestion d'entreprise. Et au revoir.